Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom me nyuam Hmoob sawv daws, zoo siab ntau uas rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los qhia txog ob peb kham xab uas tseem ceeb uas kuv xav hais tias koj yuav tsum tau paub yog hais tias koj mus txog ib thaj chaw uas tsis muaj peb neeg Hmoob li, tsis muaj neeg Nplog li, es muaj neeg Suav nkaus xwb. Yog li koj yuav tsum tau paub cov kham xab no, koj yuav tsum tau paub cov lus no, koj yuav tsum tau paub cov paj nyuaj no, thiab koj yuav tsum txawj siv cov paj nyuaj no, mas koj thiaj li tsis mob hlwb. Es caw peb sawv daws los kawm seb kuv yuav qhia txog dab tsi thiaj li tseem ceeb npaum li ntawd yom. Yog koj twb npaj siab hais tias koj yuav mus kawm ntawv pem Suav lawm es koj tsis paub xyov yuav kawm dab tsi thiaj zoo, koj yuav tsum kawm lo hais tias hoob nab no ua ntej. Hoob nab no yog ib lo lus uas tseem ceeb rau peb tib neeg heev. Yog thaum koj mus txog ib thaj chaw uas koj tsis paub tias hoob nab nyob qhov twg, koj thiaj li tau nug lawv hais tias hoob nab nyob qhov twg. Hoob nab no lus Suav muaj peb lo, peb lo no txhais tau hais tias hoob nab tag nrho yom. Lo lus thib ib, lus Suav hais tias 厕所, 厕所. Lo lus thib ob, 洗手间, 洗手间. Ok, lo lus thib peb hais tias 卫生间, 卫生间. Peb lo no txhais tau hais tias hoob nab tag nrho. Yog thaum uas koj twb paub hais tias hoob nab hais li cas lawm, koj yuav tsum tau paub lo lus hais tias kuv xav mus hoob nab na. Lo lus hais tias xav no yog hais li cas? Ok, lus Suav lo hais tias xav no yog Suav hais tias 想, 想, 想. Yog thaum koj twb paub lo lus hais tias xav lawm, koj xav kawm lo lus twg ntxiv es nws thiaj li dhos tau ib pob nyuaj kom nws xum npus. Tshuav lo lus hais tias siv yom, kuv xav siv hoob nab no na, ces lus Suav lo hais tias siv no yog nws nyeem hais tias 用, 用, 用. Tiam sis yog koj tsis xav hais lo lus hais tias kuv xav siv hoob nab, es koj yuav hais lo lus hais tias kuv xav mus hoob nab. Lo lus hais tias mus no, lus Suav hais tias 去, 去, 去. Thaum uas peb twb paub lo lus hais tias mus thiab siv lawm thiab hoob nab yog hais li cas lawm, ces peb yuav los hais ib pob nyuaj yom. Lub sij hawm thaum uas koj xav mus hoob nab ces koj cia li hais li no kiag xwb: 我想去洗手间，我想去厕所，我想去卫生间 no xwb. Ho yog koj xav hais lo lus hais tias kuv xav siv hoob nab no ces koj cia li hais hais tias 我想用洗手间，我想用厕所，我想用卫生间。 Peb lo hoob nab no koj xav hais lo twg los yeej tau tag nrho. Kuv ntseeg tau lawm hais tias tus neeg Suav yog koj hais peb lo no es koj siv ib lo na, lo ib lo twg na, ces lawv yeej nkag siab thiab lawv yeej paub hais tias koj xav mus hoob nab lawm. Kham xab thib ob uas kuv pom tau hais tias nws tseem ceeb heev rau koj, ua ntej thaum uas koj yuav mus kawm txawv teb chaws, ua ntej thaum koj yuav mus teb chaws Suav, koj txawm yuav mus kawm ntawv mus ua si mus dab tsi los nyob ntawm koj, tiam sis mas koj yuav tsum tau paub yog lo hais tias tshaib plab. Tshaib plab es lus Suav hais li cas yom? Ok, tshaib plab lus Suav hais tias 饿, 饿, 饿. Thaum uas koj twb paub lo lus hais tias tshaib plab yog 饿 lawm, tiam sis koj xav hais hais tias kuv tshaib plab heev no na, es lo hais tias heev yog hais li cas? Lo hais tias heev lus Suav hais tias 很, 很, 很. Lo 很 no nws nyeem li lus Hmoob tias heev no na, heev na. Kuv nyiam koj heev na, kuv hlub koj heev es lo hais tias heev no na. Thaum uas koj twb paub lo hais tias heev no yog hais li cas, tshaib plab yog hais li cas lawm, ces koj cia li hais ib pob nyuaj hais tias kuv tshaib plab heev no xwb. Kuv tshaib plab heev lus Suav hais tias 我很饿, 我很饿, 我很饿. Thaum uas koj twb qhia rau nws hais tias koj tshaib plab heev lawm, yog li ntawd yuav tsum tau noj mov puas yog? Es noj mov ne lus Suav hais li cas? Noj mov lus Suav hais tias 吃饭, 吃饭. Yog koj twb paub hais tias noj mov hais tias 吃饭 lawm, yog li ntawd koj xav noj mov yog hais li cas? Xav no peb twb kawm puas tas los yom. Lo lus hais tias xav no yog 想,想, ces kuv xav noj mov yog 我想吃飯, 我想吃飯. Thaum peb twb paub los hais tias xav no yog 想, heev no yog 很, tshaib plab yog 餓, noj mov yog 吃飯 lawm. Yog li ntawd koj yuav hais ib pab nyuaj uas kawg nkaus, ib pab nyuaj uas ntev ntev na, ces koj hais hais tias kuv tshaib plab heev, kuv xav noj mov no na. Ces koj cia li hais li no xwb, 我很餓，我想吃飯。我很餓，我想吃飯 no xwb. Thaum uas koj twb tau noj mov lawm, kuv ntseeg tau lawm hais tias koj yuav tsum tsau plab 100% li yog koj noj ntau li koj lub siab xav lawm. Yog li ntawd, lo lus hais tias tsau plab es Suav hais li cas? Lo lus hais tias tsau plab no Suav hais hais tias 飽, 飽, 飽. Yog thaum koj twb tsau plab na, ces nws yuav muaj ib qho ib lo hais tias tsau plab lawm no yom. Tsau plab lawm ne ho hais li cas? Lo hais tias lawm no yog hais li cas? Lawm no lus Suav hais tias 了, 了, 了. Thaum koj twb paub tias tsau plab thiab lawm tag lawm, ces koj yuav hais ib lo tias tsau plab lawm no yog hais li cas? Tsau plab lawm no lus Suav hais tias 飽了, 飽了, 飽了. Thaum uas koj tseem tab tom noj mov na, es yog muaj ib tug neeg Suav los nug koj na hais tias koj puas tau tsau plab, piv txwv hais tias koj noj tsawg tsawg xwb es nws xav paub tias koj tsau plab los tsis tsau na, ces nws yuav los nug koj li no: 你吃飽了嗎？你吃飽了嗎？你吃飽了嗎？Ok, thaum uas koj hnov lo hais tias 飽了嗎 los yog 你吃飽了嗎, ces koj yuav luag li kuv thiab, vim thaum kuv nyuam qhuav kawm lo no los kuv yeej luag li koj thiab, vim rau qhov nws qhaib qhaib khw li peb lus Hmoob, tsis yog qhaib khw, nws thooj li lus Hmoob na, nws thooj li lus Hmoob. Qhia txog lo hais tias 飽 no kuv mam nco dheev txog thaum uas kuv nyuam qhuav mus txog teb chaws Suav tshiab tshiab, kuv tseem tsis tau paub lo hais tias 飽 no yog txhais li cas. Ces kuv mus nrog ib tug xib hwb noj mov ua ke, thaum uas wb twb noj mov tag na, ces nws nug kuv hais tias kuv puas tau noj tsau no na. Nws hais tias kuv puas tau 吃飽 no, 你吃飽了嗎 no na. Ces kuv co co hau rau nws xwb, vim kuv xav hais tias nws hais lus Hmoob no cas ne kuv cav ngoo thiab. Ces nws rov qab mus xaj ib tais mov los rau kuv noj dua. Ces kuv kuj hais tias auv, kuv tias kuv tsis tau noj no xwb cas nws ho yuav dua los as no yom. Ces kuv noj tag, ces nws rov qab nug kuv dua hais tias kuv puas tau tsau, 你吃飽了嗎 no ces kuv rov hais tias kuv tseem tsis tau noj no yom. Sij hawm ntawd xib hwb ua thaj thi uas yuav rov qab mus xaj ib tais mov los rau kuv noj dua na. Tiam sis kuv ho co co hau hais tias kuv tsis noj mov lawm no na, kuv tsis noj lawm no. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug tij laug tab tom los ncaj, kuv thiaj nug tus tij laug Hmoob ntawd hais tias 飽 no yog txhais li cas no rau nws na. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias puas yog hais tias koj nkag siab yuam kev. Ces kuv hais tias yog, zoo li lus Hmoob es kuv pab tib xej xib hwb tas li li no na. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias lo hais tias 飽 no yog tsau plab xwb, tsis yog peb li lus Hmoob es lo ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv mam nkag siab hais tias, o, yog txhob muaj tus tij laug ntawd los na, ntshe xib hwb yuav yuav mov rau kuv noj tas li li na. Ua rau kuv thiab nws mas luag suab nrov li nrov xwb. Ces kuv thiaj xav qhia rau koj tias koj yuav tsum paub lo no es koj thiaj li tsis ua li kuv. Thaum uas koj twb noj mov tsau tag lawm na, ces kuv ntseeg tau lawm hais tias koj yuav tsum xav haus dej xwb xwb li. Lo hais tias haus dej no es Suav ho hais li cas? Haus dej no Suav hais tias 喝水, 喝水, 喝水 no xwb. Es lo hais tias haus no xwb ne yog hais li cas? Lo hais tias haus no ces Suav hais tias 喝, 喝, 喝 no xwb. Es lo hais tias dej no ne, dej es Suav ho hais li cas thiab? Dej no Suav hais tias 水, 水, 水 no. Koj twb paub hais tias haus dej no yog hais li cas lawm. Yog li ntawd kuv xav haus dej no ne hais li cas? Lo hais tias kuv xav haus dej no ces lus Suav hais tias 我想喝水, 我想喝水 no xwb, vim rau qhov hais tias peb twb kawm lo tias xav yog dab tsi lawm, ces koj cia li hais li no kiag xwb. Kham xav thib peb uas kuv pom tau hais tias nws tseem ceeb heev yog lo hais tias pauv nyiaj. Lo hais tias pauv nyiaj no na lus Suav hais li cas? Pauv nyiaj no lus Suav hais tias 換錢, 換錢. Pauv nyiaj no yog 换钱. Ho lo hais tias pauv xwb ne, es hais li cas? Lo hais tias pauv xwb lus Suav hais tias 换, 换, 换. Es lo hais tias nyiaj ne, nyiaj lus Suav hais li cas? Nyiaj lus Suav hais tias 钱, 钱, 钱. Thaum koj twb paub hais tias pauv yog hais li cas, nyiaj yog hais li cas lawm, koj xav hais lo hais tias kuv xav pauv nyiaj no yog hais li cas lawm? Kuv xav pauv nyiaj no lus Suav hais tias 我想换钱, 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 我想换钱 no na. Lo 想 peb twb laib kawm dhau los hais tias xav no ne yom. Ces kuv xav pauv nyiaj no yog 我想换钱 no xwb. Ok, hnub no ces kuv tsuas los qhia li no lawm xwb yom, es kav tsij rau siab kawm. Yog koj xav paub lo twg, koj sau ntawv rau kuv, koj comment rau kuv, kuv mam li tuaj teb, kuv mam li ua clip video li no qhia rau koj yom. Es kuv xav qhia rau koj paub hais tias kawm ntawv Suav no, yog peb yog Hmoob na, mas peb kawm ntawv Suav tau yooj yim heev. Nws hais lus thooj, nws thooj thooj li lus Hmoob na. Nej puas nco qab lo pom tas hais tias paum no nws thooj thooj li lus Hmoob, ces nws ua rau yus muaj ความสุข na, yus kawm txog tej lo hais tias paum li ntawd yom, ces ua rau yus muaj muaj kev lom zem es yus kawm nkag siab tau yooj yim thiab yus nco tau nws zoo heev. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab tau yooj yim thiab koj yuav nkag siab tau ceev, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau clip toj pais.